ani laibani chang kaisani kriang jen hamjak bono bodonai ano borok no BJP khai hinai silonai ang taklat BJP no bodonai ani laibani chang kaisani kriang jen hamjak bono bodonai ano sota hin manan jati gosti je phungdong naidi poto kachi sino kaitongo ang BJP no bodonai je comment hamya khai khai ni tongthang borong ni gini no BJP o bodonai takalai boran tanya sumaisli kaisa kok sanan bai phaimani je ano BJP flag tuyo bidu khai mani jaga onek bor comment khai ka sika hamya comment ni ke ang sana muchungu sika borong gini no ang khai onek bor an jaya hino obu hino ke ang obun thamji kai se khai ang khai gala kam aro si comment ano biar hamya khai wan sa pong ta pong hinike on bago ang khai ga bun thamji ka go hinke aro chini param bor robo chung one naislo hamya hino naine koring ke je naine atan ni atan bonno sapon makhane bili je chung mahamjak binatan chung sapon makhan bile je chung naine sikure kaisa pong ke chung ta khaine batongo hinke oboni bago asungno